Chalo, chalo. Aphrangsi kadokave aphanta arni kangsam kardom pajirlo. Neli men Sarthe Ronghang lapen neli Karbi Lo Charli Asong Nijang Karbi Anglong along amaiphu. Je jasemet pet pini labangso videos bonai nangkok lapen Facebook ahom jotai along pi apotsi neli upload nangkok ma alamthe pulo tangte, kadokave rat thekprong la Karbi Anglong rat thekpronglo. Patumi ajong Facebook along umplup mate social media along umplup, lake alangli akehai Ashok Teron, Karbi Anglong Autonomous Council along EM khibarim lo, lapen chot ta kali alangli Karbi Lo Charli Asong ta ahut isi ingtangkring asong japo lo. Lasi alangli nelitum chini, je alangli chini pame, ilitum konatsi kedo ma, pini Indian a constitution along langdam pulote ilitum abangke pini Sixth Schedule area arlo si do. Sixth Schedule area arlo kedo ke non-tribal aso aphan ke longle pilong ma pilongle ma, patta bonai long ma bonai longle ma ke alangli chini pame. Seta lake ilitum le kepu alam kali, ilitum le kebonai alam le Indian a constitution alongsi tokdak alamthe. Article 244(2) lapen Article 275 clause 1 alongsi tokdaklo lake. Non-tribal aso atum aphan ke lake lease, patta kali. Patta kali lake lease anta pilongle pusi hadak tokdak kan lake confirm alam tokdak alamthe do. Pulo tangte pini alangli abangke te kemunthi dam lovi khangjang. Pudam nang pulote pini non MLA election kevang pu dokdok apor tong alangli lapu political aso career, political building aphan tong alangli klem ma. Ja non-tribal a votes aphan ta alangli kerek kangtung ma pusi neli matha munthi dam. Athe alangli chini pame ke nelitum chini. Alangli itum Sixth Schedule ajakong kopi pima lapen non-tribal aso atum aphan longle patta pinang ma pinangne ma lease anta pilongle pusi pu. Seta halaso exceptional do 1951 pen kevang aphrang atum aphan ke ta indigenous tribes mate lapusi hok ponpo pu chinilo. Laso aphi atum aphansi non land rights abang ajakong pinangji mate patta pinangji pu abang nelitum ram manghuda, manghuhaklo. Te non apor abangke alangli inut ahut isi a general secretary tahai, ba alangli inut KSA, KAAC along sitame alangli inut EM barim, kikhi barim abang pulo. Putangte alangli labangso ajakong ke chini pame pusi nelitum munthi dam. Pute pini kopi apotsi alangli labangso alam ningje ronglo. Alangli social media along ta isi lake political gain aphan ma, matha. Lasi jongsi nangli halaso kematha dokok pulo tangte labang nangli draw back det si keme, pachirui phak si keme. Lapen Karbi arat athengno nangli isi diya chorang si keme. Si non-tribal aso atum aphan ke neli kachini dam ateng, neli kethek dam long ateng, constitution along ketok ang ateng pulo tangte longle kejor kali, longle kepanam loin kali labangso ajakong ke non-tribal aso atum aphan pi-un-e pusi hadak tokdak. Lapen kenam kali kejor kali sitame isi lease anta pilongle pusi hadak ketokdak si neli theklong. Si nangli chini pame apotsi nangli la political ale aphan pen nangmethang alongle, nangmethang aphelang, nangmethang alang laso abang ame atomon abang nangli kachojor aphan nangli ma munthi ri. Nangli personal isi benefit aphan, nangli isi political a career aphan, nangli labang munthi thedara, nangli mo nangli su nangli so kaita rengdok rengni dolong neng putangte pini kopima itum a constitution along tok ang atengsi nangli ta munthi parsik neng lapen kam klem pon neng. Si nangli political ale aphan chot ke nangli klemkledet si keme. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nangliphan sodak pen nangpinremlo, labang nangli lamthe draw back mate aphi pachiruidet si keme. Kali pulote kevangjilang arni aphan sitame nangliphan sitame nelitum mephi ta nangkai nangkoi, kali pulote mo ilitum angbong ning che-oi nang, ning che-oi lak asai akam le nelitum klem sa nangli nelitum manang din nangbolongle. Athe nelitum Karbi Lo Charli Asong koson nangli ta ahut isi kekhilo, Karbi akhei amei arbung aphan nangli ta karchak abang pulo arnisi ahut isi ke. La-anchot kaliang nangli KSA, KAAC kikhi barim nangli nang public representative ta keman abang pulo pulote nangli Karbi akhei aphan kachinghon nangji abang pu binong. Pusi nangli pini Sixth Schedule ajakong ko-ansi kedo ma kave ma nangli chini pame aphi ta pini nangli longle patta mate latum amidi patta pidet nangji pu kaningjedun abangke lake aron kali lapen nangli labang political a gain aphan pu nelitum chini pame. Si labangso a political a building aphan nangli mathathedet ra nangli mo nangli su nangli so akai adin ta rengdok rengni kedolongji aphan pulo tangte labangke nangli aron ateng pensi lam ningje nangji, aron ateng pensi nangli chari chalom pon nangji. Kali pute nanglitum aphan kevangjilang arni ke nelitum KSA Karbi Lo Charli Asong pen sitame nangliphan nangpinrem nangkokpo. Si neli labangso video kevang thek pen sitame nanglitum aphan rat ahongjai pachini kangtung lapen rat atum ta munthi nangji. Je labangso aphuthak apot Ashok Teron akehai kaningje alam ke ke non tribal aso atum aphan land rights ajakong pinangji pu abang ke chok ma chokche ma pu nanglitum ta munthik tha. Labang un-an abang ke labangso pachetak nangji, pini neli labangso kaningje alamthe abang ke neli ahok si ningje, lapen neli chobai ingtungte labangso land rights ke ilitum Karbi akhei mate non tribal aso aphansi ilitum labangso lang, labangso ame, labangso tomon, labangso alongle ke itum aphansi apharman apot ilitum si nangbipi vet kangjang. Si ilitum aphansi checholong nang, ilitum aphansi labangso lang junlong nang, labangso tomon itum use long nang, labangso alongle itum tiki, chuti kachinghoi abang itum ajakong itum si nangpivet nang, lake non tribal aphan kali. Si thek but bangso videos ke abang lamthe la-ansi neli ingtoi kol, kardom.